Pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu, Crazy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimbani foni pa nambala iyi 0886-780-355. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi Malawi. Bwande mukuli chani? Achimwene, lero ndine munthunso achimwe kuti ndapeza mwayi oti ndikulembeni kalata iniyo achimwene anga okondeka. Muli bwanji kumangalandeko? Ifeyo abale anu kuno kwanu ayi ndithu tiupuma tere. Zambiri zikuchitika ndithu monga ndakhala ndinenera. Mkatikati mwa zochitika zakuno ndimafuna ndikumbutsebe kuti basi zakhweze zakhala basi zotsogola kwambiri kwa zilumika zonse zimene zakhala zikuyenda kwathu kuno. Kwa anthu amene amakonda maulendo pa basi abwino opanda kukankhana kapena opanda mathukuta, awo amene amakonda maulendo pa basi opanda kudera nkhawa kumayenda anga uli mu ndege, basi zake ndiye ndikhweze basi. Ulendo wa Blantyre, Lilongwe ndi Mzuzu m'masiku ano umakhala ulendo ophweka kwambiri chifukwa cha basi zakhweze. Achimwene, mukandifunsa kuno kwanu kuti kodi obwande mwati zitu koma zikuyenda kumeneko? Kaya sili kudziwa kuti kodi zikuyenda kapena ayi. Zitengera kuti nkhani imene mukufuna mutamva nditi. Amandidandaulira Mwandida, mdzukulu wawo anokunyani. Anokunyana chadakwatiwa ndi ambewe akuchisenda, ambewe ang'ona wadi kudiku akukilimani. Amandidandaulira kuti zinthu sizikuyenda. Pachalala adamuyimitsa ntchito kamba komuganizira kuti amapanga zakatangale. Pano tsopano chaka chikutha asanamve kuti kodi nkhani zakezi ndiye zikuyenda bwanji, komanso chilungamo chake ndiye chiyenda bwanji. Ana onse a Mwandida ali nawo pa khomo, ku sukulu sakupita. Nanga si zinthu zake zidasokonekera, ngakhale ana akapita ku sukulu kuti zinthu zake besi zimayenda ayi. Anzawo amayimba nyimbo kuti ana ambava. Nkhani yawo yachita Mwandida sinalowe mu khoti chiwamangireni, anangolowa nthawi imene amakapempha belo basi. Koma kenaka ndiyetu Mwandida ozolowera kugwira ntchito moyo wawo wonse akulira kudwala nazo, kukhala pa khomo kwamutopetsa, akumaonera mafilimu amaoga kuyambira mmawa mpaka na dzuwa kalowa, kuonera pati 1 mpaka na pati 12. Pena ndikakumana naye Mwandida misozi kumangotsika. Nthawi zambiri akumafunsa kuti kodi obwande ifeyo tinakwa chani? Ngati tidalakwa bwanji nanga milandu yathu sikumvedwabe? Ngati tidalakwa osatipatsa mpata bwanji kuti tikayankhe milandu ndipo woweruza akaweruze? Amadandaula kuti za tsiku lokalowa m'bwalo za milandu sizikudziwika ndi komwe, amangokhala kuti kaya mawa libalanji kaya. Amanifotokozera Mwandida akuti tsopano ku chipatala atsimikiza kuti akudwala matenda othamanga magazi. Ndiye sandikuganiza kwambiri zimene zikumuonekera pano Mwandida sanazioneponsoyi. Ndikamufunsa kuti nanga Mwandida munkachitiranji zimenezo, amalira kwambiri.
amanenetsa kuti akufuna atapatsidwa mpata kuti afotokoze kumbali yake. Amanenetsa kuti iye mulandu wake unali woti mu tenifolo mwake munapezeka nambala ya munthu osakidwayo, kathyale wopeza malonda kwathu kuno mwachinyengoyo basi. Kodi munkakambirana chani? Ofufuzawo sananene, akungoti Mwandida tinawamanga kamba kuti mu tenifolo mwawo munapezeka nambala ya uyo ozunguzayo, ndiye tikuganizira kuti amakambirana amenewa nkutheka kuti amadyera limodzi. Mwandida ophunzira bwinobwino ku sukulu adapita, ntchito yake amayidziwa, koma lero lino tsiku lonse likumatha opanda chochita cha nzeru. Ndimadzifunsa kuti kodi nkhondo iyi yolimbana ndi katangaleyi mwati ikuyenda bwanji koma? Zimatenga nthawi yayitali bwanji kuti zitheke koma? Penanso ndikumadzaona kuti kwinako ndikuzunza mwene. Anthu ena ake mayina awo anayipa kalekale, anamangidwa kuyendetsedwa pa chimbaula, koma kenaka atatulutsidwa pa belo basi kulizi. Ndisaname mwina nchifukwa cha umbuli wathu, mwina obwanta safi mwina. Koma ndikumadzaonabe kuti abungwe lachina Malita the pangoline akumachitabe zodabwitsa ndithu. Mafunso ochuluka chimwene akumayenda mmutumu kuti koma akamachita zina amachita atakhala pansi bwinobwino, atalemba bwinobwino kuti tikachoka apa tipita apo kenakanso apo. Penanso kamazoona zinthu zake mmene zikuyendera zimadzaoneka ngati zina zake zochitika zikumachitika ndi mkwiyo basi. Zimadzaoneka ngati mwina mwake tinalikali ndi mangawa kuti tikatsangopatsidwa mwayi auja achazadziwanso tidzawakhaulitsa tidzawamanga aona. Kenaka mwayi utaperekedwa ndiye munthu mmangeni, mulandu nkumasowana okolowera tsopano. Kuli milandu yambirimbiri yomwe mitu yake sikudziwika mwene. Penanso tikumadzifunsa kuti koma kodi milandu yake imakhala yoona koma? Komanso tikuyikumbukira milandu ikaya kuti auja adamangidwa koma nkhani yake sinathe. Pakala akuchita ku bungwe la Malita the pangoline. Tipezeka kuti sitiphulapo kanthu amwene. Ifeyo obwanta safi akumudzi chikhulupiriro chamba kuchepa tsopano. Timaona ngati timayenera kumayamba nkhani kenaka kumaliza bwinobwino. Koma lero Mwandida mdzukulu wawo anakunyani adakwatiwa ndi ambewe akuchisenda, ambewe ang'ona wa adikudiku akukilimani. Akumata kakhala akumaona kuti dziko la muda zake zinayima, tsogolo lake silikuoneka. Akumakuwa kuti kodi ndi nkhondo yolimbana ndi katangale kapena kuthana ndi anthu ooneka onyada. Ufusa zachani kodi? Zamademo kaya mwene. Pena make mmudumu zinthu zake amene zikuyendera zamba kulowa jango tsopano. Zimadzaoneka mwa misala pang'ono pano pakwathu kuno. Akumabwera kudzakamba kuti Bwande mulithandize tiupanga zamademo. Timakhalabe anthu ozunguzika kuti mademo ake aliti achani. Kuyenda ndiye tidayenda kokwanira mpaka na nsapato chidendene kuchita kutha amwene. Kungoti chifukwa mademo nthawi inake adathandizira inake kugwa chagada, kagulu kena kake kakumakhupiriranso kuti kudzera m'mademo basi tichiphula chinthuchi. Tikumalingalira mosiyana amwene. Ife timaona ngati mademo azichitika tikakhala kuti kukambirana takambirana kenaka ndikulepherana. Koma mademo mosetayambira kuchita muja ngati zikuoneka mutu wake bwinobwino ngati zikalata ndiye takasiya tisaname. Ochita bizinesi yogulitsa mapepala mwanji wa avirira ndiye apanga ndalama osati sewero. Kaya zikalatazo ndiye akumatani nazo olandirawo kaya. Mwinatu akumakapereka kwa anyamata okulungira kanyenya wa nsomba ogudubuza muufa mwina kapena. Pamene pamafunika kukhalanso pansi kuganiza mozama. Nthawi zina zake zikamalimba kumayesera zinthu osatheka zimafunika tsopano kusintha njira. Inde mademo nthawi inake adatheka, anthu ena ake anamva nawo kuwawa, koma mwina inali nthawi yakusadziwa. Enafe nazindikira tsopano kuti mademo ambiri akuno otsogolera amakhala ndi zolinga zawo. Ambiri amakhala malova oti ashota, akufuna ena ake awathire kena kake kapena akufuna zinthu zikasintha apeze chochita. Inu mukudziwa bwino lomwe mmene zidayendera ulendo ujawo. Amabwera mwanji wa Timoteyo ati Bwande tiyeni kunsewu, ife gundikani ulendo kunsewu. Zinthu kusintha anzathu anayiphula, ife tikadali pomwe paja kufunsa komuredi ndiye bwanji nanga akuti ayo Bwande musachite puma iya itadikirani kaye. Oho ife netidikireti ayi chabwino. Mademo anthu ake amakhala ndi zolinga zawo amwene. Ena ndanyamata achipani eni ankadyerera nthawi ina yake pano zidawasokonekera. Ena anali mabodyguard abige pano anatuwa akufuna nawonso apezeka aliliro.
tili bwino ndife kuchikumbeni kuno moyo wathu wakhala uli olimba inde kuyambira kalekale pa galaundi pathu pakhala pali potelera kuyambira kalekale sipanakhalepo powuma ayi zanu izo tatimangirani ka Blantyre bypass road abale komanso stadium ya kumwanza osayiwala ayi ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi Bwande amafuta ku Nyasalande sunga mpenzi